consorcio de investigación español en el que participan, entre otros, Geofísica Consultores, ADIF y la Universidad Complutense de Madrid, ha desarrollado el sistema SAEC, Sistema de Auscultación y Evaluación Continua de Redes Ferroviarias. La capacidad de la línea se puede aumentar de muchas maneras. Por supuesto, incrementando la velocidad a la que se circula, mejorando el sistema de señalización, que puedan circular más trenes por hora en un tramo, pero también reduciendo la banda de mantenimiento. Este sistema de inspección permite la adquisición de datos en vía a velocidades superiores a los 80 km por hora, por lo que es capaz de inspeccionar entre 400 y 500 km, aprovechando las ventanas de mantenimiento, suponiendo un incremento sin precedentes respecto a los sistemas convencionales de inspección. Esta rápida adquisición de datos, junto con los algoritmos de cálculo desarrollados, hacen posible la inspección de una red ferroviaria de aproximadamente 15.000 kilómetros en un periodo inferior a los 6 meses. El análisis de esta información y su evolución temporal permite la implementación de un método de mantenimiento predictivo de la plataforma ferroviaria. El sistema SAEC se compone de una serie de herramientas embarcadas en una dresina y otras herramientas de procesado y análisis en gabinete. Las herramientas embarcadas son las siguientes: antena de georradar 3D multifrecuencia, capaz de generar una imagen tridimensional de la banqueta de balasto con una resolución centimétrica. Odómetro de alta precisión que mide la distancia entre los datos registrados por los sensores. GPS de precisión centimétrica para georreferenciar los datos. Smart Collector, equipo de sincronizado, almacenamiento y preprocesado de datos de todos los sensores del sistema. Cámara óptica y de infrarrojos para registrar imágenes diurnas y nocturnas de la vía. El georradar es de aplicación relativamente moderna. Es una variante del radar convencional que conocemos con unas frecuencias un poco más bajas. El radar de aviones, de barcos o el de las multas, claro. Es una variante que funciona con frecuencias un poco más bajas, como entre 100 MHz y 1,5 GHz aproximadamente. Penetra en el terreno eficazmente unos 4 o 5 metros y con mucha precisión los 2 primeros metros. Eso quiere decir que para investigar lo que hay debajo de vías férreas o autopistas o cualquier otra construcción de ese tipo es un método muy importante. Siempre preocupaba la cuestión del balasto, de la piedra que hay debajo de la vía, puesto que es lo que ejerce de muelle cuando pasan los trenes. Tiene que tener una granulometría, es decir, una distribución de los clastos de las piedras y los agujeros muy determinada para que ejerza bien la función de muelle. En cuanto eso varía, no la ejerce y un tren que va a 300 por hora pues tiene problemas. El resultado del procesado de los datos adquiridos permite conocer con precisión el espesor de la capa de balasto, estimar el grado de contaminación por finos, determinar la presencia de acumulaciones de humedad, tanto en la plataforma como en la banqueta de balasto, y localizar la existencia de zonas de asentamiento de la plataforma. Las herramientas de análisis en gabinete consisten en un software que estudia y compara los datos obtenidos en vía, mostrándolos en cartografías digitales o en imágenes de satélite, almacenando toda la información en una base de datos. Comparando los datos de varias campañas, se ve la evolución de la plataforma ferroviaria a lo largo del tiempo. La visualización de los resultados, tanto de las campañas de inspección como de los análisis temporales, se muestra mediante un sencillo código semafórico, marcando en rojo los tramos en los que hay que actuar, amarillo en tramos en los que se puede planificar futuras actuaciones y verde tramos en buen estado. El sistema SAEC nos va a permitir tomar parámetros objetivos en vía, con lo cual vamos a optimizar mucho la inversión, porque actualmente las decisiones se toman, digamos, sobre una estimación subjetiva y profesionalizada del porcentaje de finos, y ahora vamos a tomar las decisiones mediante datos en vía sacados del sistema de auscultación de evaluación continua de vía, que es el SAEC. El sistema SAEC supone un avance sustancial sobre los métodos convencionales de investigación al permitir la evaluación continua del estado de la plataforma ferroviaria, la optimización de las ventanas de mantenimiento, la capacidad de prever defectos antes de que estos se produzcan, la reducción de costes de investigación y mantenimiento.